Vawlei nih an huat hna ahcun keimah a ka huat hmasa ti kha philh hlah u. Vawlei ta rak si u law cu vawlei nih cun amah ta bantukin an dawt ko hna lai. Sihmanhsehlaw keimah nih hi vawlei chung hin kaan thim hna i amah ta nan si ti lo caah aan huat hnanak cu a si. Ka nolh ṭhan lai donghnak te hi. Keimah nih kan thim hna i amah ta nan si ti lo caah aan huat hnanak cu a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian ka Pa kan i lawm na min thangṭhat in um ko seh. Na bia hi a nung i a ṭhawn caah Thiang Thlarau nangmah nih kan chim ṭhan law nihin caan tawite kan hmannak chungah nangmah na duh ning tein lam kan hruai ko tiah kan nawl i na kan hruai i thluachuah na pek ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. AD 155 ah hin Khrihfabu hruaitu pakhat Polycarp timi pa hi an rak tlaih i Rom siangpahrang nih an rak tlaih i Rom ralkap pawl nih an rak tlaih i taza an cuai i taza an cuaimi cu Jesuh Khrih cu bawi a si tiah na chim. Cucaah cun nihin thawk in hin Jesuh Caesar siangpahrang cu bawi a si tiah na chim lo ahcun na chim lo ahcun kan in thah lai an ti. Voikhatnak an zung ah an hal a duh lo an tlaih i an kalpi i a voihnihnak an hal ṭhan. Jesuh Khrih cu na hlaw lai maw? Caesar hi dah bawi a si tiah na ti lai? Na hlawt lo ding a si ahcun kan in thah hrimhrim lai hi an ti. Ka hlaw hlei lai lo a ti. Veithumnak an hal ṭhan. Veithumnak an hal, veithumnak ahcun taza cuainak innpi ah a si i mi tampi zong kha an auh hna. A bik in khuami hna kha tampi an auh hna i hi pa hi ceilak tein dan kan tatmi an hmuh ahcun an zumhnak hi an i let lai ti kha an ruah ning si. Cucaah cun an chuak dih. Hong chuak u. Paul a khap timi pa, mi hrokhrawl pa, Caesar siangpahrang zei i a rel lomi pa taza kan cuai cang lai hi hong zoh u. Caesar siangpahrang a upat lomi cu tihin kan tuah hna lai hi tiah thawng an thanh i bawi nih cuti thawng thanh cang ahcun khuapi tein an chuak. Tazacuainak ah an dirter i Caesar cu bawi a si tiah na ti lai maw? Jesuh Khrih cu chiat si ko seh tiah na chim cang lai maw? An ti. Hin tiang ah ka cungah ṭhatlonak pakhat hmanh a tuah lotu ka Bawipa Jesuh Khrih cu zeitindah ka hlawt khawh lai? A ti. Hi ka takpum hi cu nan ka thah ko lai, a poi lo a ti. Ka chungah hin pei nunnak, zungzal nunnak a co ding cu a um cu nan that kho hlei lai lo e a ti. Na chiat ne lai lo maw? Chiat hlah, cucaah cun ka chiat lai lo. Ka Bawipa Jesuh Khrih cu chiat ka serh lai lo a ti. Polycarp cu an ṭem i tung ah an ṭem i a tang ah thing tortor in an tuat i mei in an khangh ciammam cu an mei bak kha thli hong hrang i an mei bak kha a hmih viar ti si a vei khatnak. An khuaruahhar tuk a lau zong an lau dih. Zei bantuk thli dah si hnga ti lah thli hrang mi zong cu a dih hoi. Thli vuk tiah hrang i a mei kha a hmih le cun thli hrang ti lo. An khuaruahhar tuk nain an bawipa nih khan mithattu pa kha namte pek i na nam in va sawh a ti. A nam in a va sawh. Polycarp cu a nam in a sawh, a hrom kha nam in a tan i cu hnu ah cun mei in tih ṭhan i an khangh. Kum 80 le kum ruk chung ṭhatlonak pakhat hmanh a ka tuahpiak lotu nunnak tu a ka petu Jesuh Khrih cu zeitindah ka chiat ngam lai a ti. Hallelujah. Mino pawl khem zongah ka piahmi hna cu Rachel Scott kong si. 1999 April ni hlei ni kua ni 20 ah Columbine High School Colorado State ah mithat pahnih nih an kah hna i Rachel Scott cu an kah chih ve. Rachel Scott cu mi zeidah a si tiah cun kum 17 lawng a simi Khrihfa ṭha a si. Ti hi zoh ahcun ti hi kum 17 nungak te kha si le a duh paoh i a va tlong leng dingmi te kha a va si ko nain a chungah Jesuh nunnak a ngeimi nu a si. A kaptu hna pahnih zong hi an sianginn i siangkaimi an si ve caah Jesuh kong a rak chimh bal cang hna. An thin a hang tuk i cucaah cun hi nu hrimhrim cu kan thah hau an ti. Cucaah sianginn an va kah hna khan a hmasat bik an kahmi cu khanu kha si. Ai teng i cu ahcun an va zuan hnawh i a thi deuh lo i a sam tuk in an rawt i an tlaih i pistol in a cal ah an hmuah ṭhimh i Jesuh cu na zum ti ne maw an ti. Yes, I do a ti. Hallelujah. Hallelujah. Ka zumh. A thi lai ti kha ai fiang tuk. A taksa nunnak cu kum 17 nu te a lo cang lai ti ai fiang tuk nain zeihmanh a ṭih bak lo. Meithal in a kah colh ve cu pa nih cun Pathian cu na zumh na, na Pathian sinah va kal ne ti i a kah colh. Tuluk ram ah kum 16 nu te hi communist pawl nih an tlaih ve i a nu le pa kha thong an thlak hna i a nu le pa kha na luatternak dingah nangmah ṭuanvo a si an ti. Zeidah ka ṭuanvo cu si lai ti. Kan chungkhar tein Jesuh hi kan hlawt tiah nangmah nih chim law na nu le na pa hi kan thlah hna lai, nangmah zong kan in thlah ve lai an ti. Ai rua ti bawi le hna ralkap hna Jesuh Khrih cu ka hlaw kho lai lo a ti. Hallelujah. Hallelujah. Ka nu le ka pa hi nan duh le that ko hna u. Keimah zong hi nan duh le nan ka thah khawh ko. Asinain Jesuh Khrih cu kan hlaw lai lo ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawleicung i Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin aw u le nau hna, kha bantuk lawngte kha a rak si. Kha bantuk lawngte thisen in ṭialmi tuanbia lawngte si. Nang le kei nih zaangdam te Pathian kan biak khawhnak ah hin mi tam tuk hi an thisen a rak luang. Mi tam tuk hi harnak an ing. Mi tam tuk hi thongthlak an ing i hrem an ing i awlokchong vansang in an chungkhar an sining an zeizong te kha tet viar in nangmah le keimah nunnak ding ah hin an rak tuah a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin i kan nunnak hi cu nunnak tuanbia chungah cun ai tel ve mi a si. Na duh zong duh lo zongah kan duh zong duh lo zongah hin ai tel ve mi tuanbia a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut beng ko seh Bawipa sinah. Zeicah Khapa lam kha pe zulmi kan si ve cu. Khapa hnu kha pe zulmi kan si ve cu. Khapa nunnak kha pe ai hrawmmi kan si ve cu. Zeicah Johan a ngan hlei nga pe chim cu. Vulei nih an huat hna hi nan alak chong hlah u ti. Nan khuaruah zong har hlah u ti. Zeicah nan bawi bik keimah pe ka huat cang cu ti. Nan bawi bik keimah hi a ka huat cang caah hin keimah nih kan thimmi hna, keimah ai zummi hna, keimah hi khamtu le bawipa ah a comi le ai thimmi cu a sawhsawh in nan um ngam hrimhrim lai lo ai ti. Hallelujah. A sawhsawh in um khawh si lo te. Dai pathang thlor in um khawh si lo te Pathian biak hi u le nau hna. Amen. Nangmah le keimah kan nunnak ding ca hin pei a thisen a luanter cu Calvary vailam ah pe thisen a luanter le vulei nih cun an huat le vulei pumpi thei in vailam an tah i cu vulei pumpi thei in a ningzak seh a mualpho seh tiah an ti cu. Kha nunnak ai thimmi hna cu vulei nih cun an rem hna lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Zumtu hna kongah vulei nih a rem lomi, zumtu ai ti i amah zumtu lila zei a rel lomi, Pathian rianṭuantu hna a va do ralhṭalhmi, ningzak a va si zia. Zeicah kha lam thluan kha kai thim a ti nain a lih si. Kha lam thluan kha kai thim ti nain a hrokhrol si. Zeicah pakhat le pakhat kan i dawt lomi khi vulei nih a hmuh tikah e amah minung ah a kan ruah cu te. Hallelujah. Pakhat le pakhat an i dawtmi an hmuh tikah pe e vulei in amah zultu an si tiah an kan hmuh lai cu an in hmuh hna lai cu tiah a kan timi kha kan thlau riangmang i pei kanmah le kanmah kan i si kan i kheuh ko cu voi tampi cu. Hmanhsehlaw nihin ah hin u le nau hna zeidah ka chim duh? Thisen ṭialmi tuanbia ai telmi na si. Thisen ṭialmi tuanbia ai telmi kan si kha kan langhter duhmi si. Hallelujah. Zeicah hi na thisen na tuanbia hi tuanbia sawhsawh si lo. Na tuanbia hi tuanbia sawhsawh si lo. A mak tukmi tuanbia Calvary vailam ah vulei cungah ningzah bikmi thih le lonak vialte ah a fak bikmi in a kan in piakmi pa hnuzulmi kan si caah cu hnuzulmi nunnak cu khuaruahhar a si. Ningzak ṭihṭawn um ahcun na zul kho rih lo tinak si. Na fian hua lo cun na zul kho rih lo tinak si. Lung awṭawm ṭukṭak in um ahcun na zul kho rih lo tinak si. Zeicah? Mi tampi cu an nunnak pe an i fian cu. An nunnak pe an i fian cu. Hebrew ngan lei khat khi zoh hmanh u ca. A cheu cu hluah in an cheu hna ti cu te. Fir le tlei ruang ma hluah in an cheu hna si lo. Jesuh Khrih cu Bawipa si ti an nunnak nih a langhter ca khan si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruang dah hluah in cun an cheu hna ee? An nu rawn pa ro ma si ma hluah in cun cheu cu cutin cu an i in ko hnga. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa an co ca si. Hallelujah. A cheu cu chiandeih nih a seh hna ti. YouTube khi va zoh hmanh u. Rom chan lio i an an hremnak hna YouTube tampi um khi u le nau hna. Va zoh u, va zoh u. Seh a seh in pen seh hna cu chiandeih nih pen seh hna cu chiandeih kha pei ninga chung hna rawl lo in an chiah hna cu. Khrihfa mi kha an rawl ah an pek hna cu te. A cheu cu zinan ek an thuh hna le pei, datsi an toih hna le pei, mei ah an van hna cu. Zei ruangah mei ah an van hna? Kha Khrihfa mi hna kha zei ruangah mei ah an van hna? Zei ruang dah an van hna tiah cun Jesuh Khrih cu Bawipa a si ti an au caah a si. Hallelujah! Kha nunnak kha pei nihin ni tiang kum zabu pakhat in an kan hrem lengmang an kan hrem lengmang i kan Bawipa Jesuh Khrih thawk in an kan hrem lengmang i nihin kum zabu le 21 tiang hi an kan hrem cu. Vulei cungah hrem bikmi biaknak cu Khrihfa biaknak si. Vulei cung i thisen a luang bikmi biaknak cu Khrihfa biaknak si. Thisen in ṭialmi biaknak a si. Cucaah cun pei Tertullian timi pa nih cun zeiti Khrihfa martyr hna thisen cu Khrihfabu caah thlaici ṭha bik a si ti cu. Kan thisen hi pei an thisen a rak luangmi kha pei an thisen a rak luangmi an thisen a rak luangmi kha pei u le nau hna kan thlaici ṭha bik a si cu. Hallelujah. Nangmah le keimah kan nunnak hi tluk in Pathian kan biak khawhnak ding. American ram hi zoh hmanh u kum thongkhat le kum zaruk le hlei pahra mi zei nih dah an rak dirh kha kan theih lengmang ko cu te. Puritan pawl an ra i zeidah an tuah? American ram rili thasa kam ah pe an khu kan i bil le Bawipa hi ka hmun hi nangmah kut ah kan in pek. Hi ka hmun hi nangmah thangṭhatnak hmun ah cang seh. Khi ka kan kalnak hmun ah cun an kan hrem. A hi ka hmun ah cun an kan rem lo. Khi ka hmun ah cun an kan dawi, an kan thah, an kan nawn, thong an kan thlak. Cucaah cun hi ka hmun tu hi cu na thangṭhatnak hmun ah cang seh. Hi ram hi cu nang thangṭhatnak hmun ah cang seh tiah pei an au cu. Hallelujah. American ram thluachuah a hmuhnak hi cu thisen in tuanbia ṭialmi hna ruangah pei si cu. An hruaitu hna vialte kum thongkhat le kum 700 le kum 70 le kum ruk in revival kha kum 20 30 ah a rak tlungmi nih a von vei hna i politician pawl ram uktu pawl tiang zongah an nunnak ah hin pakhatnak cu Pathian a rak si. Cucaah cun pei an nunphung an phunghram hrimhrim ah Pathian an telh cu. An phaisa zongah in God we trust an ti cu te. Phaisa aho phaisa dah Pathian kan i bochan tiah a timi an um bal. Ningzak lo tein pei vulei cung thei in kan nih cu Pathian ai bochanmi kan si. Pathian ca kan dir ngam an ti le Bawipa ai lawmh tuk cu. Hallelujah. Na nunnak ka nunnak zongah hin Bawipa ai lawmhnak cu aw ralṭha te i amah ca na dir ngamnak hi dawh si ko cu. Ralchia ṭelṭul pi i lung a ṭawm ṭelṭul i na umnak hin si lo cu. Ralṭha taktak in amah ca hi kan dirnak hin dawh si cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ralṭha tein van ti to. Bawipa caah Bawipa ca ralṭha tein van ti to. Nan pawngkam kha van chim tuah hna u la nau hna an philh sual lai. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Zei ruangah dah hi thisen lam hi Pathian nih a thim hnga ti cu kan thei bak lo. Vancung ah kan hal te lai dingmi a si men lai tiah ka ruah. Kei zong ka hal te lai tiah ka rak ruat ṭulṭal ve. A zei ruangah thla thisen lam theng hi na thim? Pathian bei na si ko cu. Na duh ning paoh na tuah khawh ko te. A zei thla vailam tah thihnak thengtheng cu. Bawipa hna hi raifanh zawtnak zong thi khawh si ko cu. Tlangrai zong an va thi khawh si ko cu te. A zeidah vailam tah thingtheng hi thisen luannak fak taktak mi thihnak nai thim ti hi hal lo awk a ṭha lo cu te. Sinain kan hal hlei lai lo. Hallelujah. Zeicahtiah cun amah tuahmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut beng tuah seh la nau na. Asinain zeidah kan chimh? Zei ruang dah ka tuah timi ah khan buai hlah u ti. Ka kalnak lam hi hong ka zul ko u ti. Hallelujah. Ka kalnak lam hi hong ka zul ko u. Hi lam hi nunnak a si ti. Hi lam hi nunnak a si. Nunnak lam kan sialpiakmi hna cu hi hi lam hi si le hi lam hi kai thim ko cang ca hin hi lam hi hong ka zul ko ti. Na duh zong duh lo zong hong ka zul. Keimah na ka thim hnu ahcun hi lam hi si ko. Lam dang a um lo. Na ka thim, kan thim na ti i lamdang in na kal ahcun cucu na ka thim lo bia si ti. Kha nunnak te kha u le nau na thisen in kan tuanbia chungah ai kalmi a cawl a cangmi si. Kum zabu pakhatnak, kum zabu 21nak tiang kan tuanbia zoh ah pei cu lam cu si cu. Vawleicung i mi lian hna nih pei cu lam cu an zulh cu. Cu lam chungah cun pei nang le kei zong hi a nungmi kan si cu le nau hna. Hallelujah. Cu chungah cun thil pahnih te a ummi cu hi si. Hi martar hna hi, hi thisen luangmi zumtu hna hi, hi Khrihfa na u na nau hna, kan u kan nau hna, tuchun zongah thla kan campiakmi hna kan u kan nau hna hi an nunnak pathum te lawng um. An nunnak ah a hleice a ummi cu pathum te um. Pakhatnak, Jesuh Khrih an hlaw bal lo. Hallelujah. Pakhatnak, Jesuh Khrih an hlaw bal lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nang le kei zong hi Jesuh Khrih kan hlawt bal lo ding hi a biapi tuk aw. Hika biakinn chungah cun na hlaw lai lo. Pastor pa nih hei in hal hna sehlaw na hlaw hlei lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah lawng na um lio ah khan na, na, na ral tuknak taktak cu si. Nangmah lawng i khua na tuaktan lio khan na ral tuknak taktak cu si. Nangmah lawng na ṭhut i nangmah lawng na dir i nangmah lawng na ei i na din ah khan na, na ral tuknak taktak cu si. Zeicah tiah cun nangmah lawng tiah nangmah le nangmah cu nai hmu ko lai nain zeidah si tiah minung pathum nan um zungzal. Mihrokhrawl pa kan puṭhing tiah kan timi puthar hmanh si ti loin puṭhing a simi Satan nih an hngalh zungzal. Nangmah lawng na um lio khan an fuh ngam fawn. Hmm. Hi pa hi cu hi nu hi cu biakinn chungah cun va kal ko seh. A angki zong hi ṭha ngai in i hruk ko seh, a thil thuam zong hi tleu zar um ko seh. Inn a phak citcet cu tiah pei a rak in bawh cu, a rak kan bawh cu. Hmanhsehlaw cunglei na pa nih an hngalh ve. Hallelujah. Cunglei ka pa nih a ka hngalh van ti to. Amen. Nangmah nih nangmah le keimah hi khua kan tuaktan kan ṭawl kan cang lio ah khan a kan hngaltu bik cu cunglei kan pa si. Jesuh Khrih khamtu le Bawipa in a co hnu hnu cu cunglei na pa nih hin an hngalh i a thiang thlarau in a kan umpi i a thiang thlarau in a kan cawlcangpi i a thiang thlarau in khan a kan dirkamh zungzal. Hallelujah. Kan kut beng to se u le nau hna. Hei caah dirkamtu kan nei zeicaah a kan dirkamh i a kan cawlcangpi tu um caah hin kan nih kanmah lawng kan um rua kan ti lio ah khin kan ṭhawn chinchin ding a rak si. Kha hna kha pei thisen luangmi hna nih an fian cu. Polycarp nih a fianmi cu kha pei si cu. Amah lawng kha a khuapi nih an vei i, e mi hrokhrawl pa, mi lunghak pa, a thi cang lai, mei in kan in khang cang lai tiah an au lio ah khan amah lawng a um lo ti kha ai fiang tuk cu te. Hallelujah. Cunglei ka pa nih a ka theihpi. Cunglei ka pa hi keimah sinah a ṭang ko ti kha ai fian tuk cu te. Roma ngan pariat 30 khat ah Pathian cu kan lei hi a ṭan ahcun aho nih dah zei a kan ti khawh lai? Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Polycarp te, Rachel Scott te hna, Tuluk nu te hna nih an i fian tukmi cu kha si. Anmah lawng hi ralkap nih an dir hna i mihremtu nih an dir hna i hehchet tiah thah ding in kanmah lawng kan tang rua tiah an rak i ruah lio khan a rak si lo. A kaltak lotu hna cu kan Pathian a si. A kaltak lotu hna cu kan Pathian a si. Min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Bawipa lei i zumhtlak tein a ṭhut tikah hin aw, Bawipa lei zumhtlak tein a dir tikah hin aw, Bawipa lei i zumhtlak tein a khuk nai bil tikah hin an kaltak lotu cu Bawipa a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Na nunnak hi pei taksa mit sawh in kan zoh tawn le kan thinphan ko cu. Taksa mit sawh in kan zoh le pei khua kan khan tawn ko cu. Kan khuakhannak ai palh lengmang cu. Bawipa nih a kan ṭanpimi si ti kha pei thisen a luangmi hna nih cun an i hngalh tuk cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi mi hna hi pahnihnak ah a fiang cu. Jesuh nih a kan umpi, Jesuh kan hlaw lo ti an i fian hlei ah an chunglei ah hin hnangam lawmhnak a um. An lenglei cu hechat tiah mei nih a kangh hna. An lenglei cu hlua nih a cheu hna i an lenglei cu chiandeih nih a seh hna i an lenglei cu an hngawng an tan hna i an lenglei cu an thisen a chuak nain an chunglei cu zungzal lawmhnak in a khatmi a si. Hallelujah. Joy timi lawmhnak. Happiness and joy timi. Happiness timi cu a tlangbuang cun a lenglei nai nuamhnak. Capo saih thiammi nih capo in saih le na ni thluahmah nak. Ai tutan ah kan kan i kan i fellowship cu a nuam tuk kan tinak zei ruang dah si kan i nuamhnak cu capo saih thiam nih an kan saih piak le kan hei nuamhmi kha lenglei lawmhnak. Hmanhsehlaw Pathian sin a rami lawmhnak cu zeidah a si? Chunglei lawmhnak si. Hallelujah. Chunglei in nangmah nai lawmhmi te kha. Hi thisen i a luangmi hna fale hna hi chunglei lawmhnak hnangamnak a neimi an si. An lenglei ah zei bantuk thil hmanh nih tong sehlaw an chunglei ah lawmhnak, an chunglei ah hnangamnak a neimi hna an si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Pathumnak. Hi mi hna hi intuarnak a ngei zungzalmi an si. Intuarnak. Paul nih chimmi cu Rom ngan 8 chungah a sunparnak kan i hrawm ahcun a temtuarnak zong kan i hrawm ve lai ti. Hallelujah. Khrih roco hawi kan si ahcun a sunparnak kha kan co ve lai si kaw. Asinain hi na nun chungah hin cun a temtuarnak zong hi nai hrawm ve hrimhrim lai ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi lamthluan hi kutka bi lamthluan a si. Hi lamthluan hi lamkaupi zapi in hu e ti va zawhmi lamthluan a si lo. Kutka bi lamthluan a si. Hallelujah. Kutka bi ahcun zei si lai? Na angki tleh ve hau cu te. Na khuk kawh ve hau cu te. Na cal nai sut pah ve hau cu te. Kha lamthluan ah khan kan luh i kha lamthluan ah kan kal i kha lamthluan ah kan zawh ve mi kha na kan Bawipa Jesuh Khrih in a rak zawh cang i mi lian tam tuk nih thisen luang in an zawh cangmi lam a rak si. Cu lamthluan ah zawh ding cu nang le kei kan si. Hallelujah. Cu lamthluan sunparnak kan co ko lai. Amen. Sihmanhsehlaw teminnak zong kan i hrawm ve lai. Teminnak kan i hrawm. Hremnak kan timi khi taksa hremnak lawng ah khin kan ruah sual tawn u le nau hna a si lo. Thinlung hremnak hna hi dawh ṭihnung tuk cu. American ram ah hin thinlung hremnak tam tuk a um. 1600 in 1900 tiang hi sianginn ah thlacam khawhnak nawl an nei, Bible rel khawhnak nawl an nei, nawlbia pahra tar khawhnak nawl an nei. Sihmanhsehlaw 1925 ah Satan nih bu pakhat a dirh i cu bu nih cun sianginn kip ah hin sernak tuanbia hi si loin amah tein ai thokmi tuanbia hi cawn siseh tiah an dirkamh. ACLU an ti i American Civil Liberty Union ti si. Judah mi nih an thokmi si. Nihin tiang zongah a buaipi cemtu cu Khrihfa zumhnak a do cemtu cu anmah hi an si. 1925 an rak thok. An thok kum ah zeidah an tuah? Evolution theory timi hi sianginn kip ah cawng seh an ti. A donghnak ahcun sernak kong cu an hlonh i evolution theory timi minung cu cun cun kan chuak, cun cun kan chuak, sermi kan si lo timi kha an cawnpiakmi si. 1948 ah Khrihfabu le uknak timi a dang te bak in i ṭhen seh an ti. 1962 ah sianginn ah thlacamnak hi dih seh an ti, an dihter. 1963 ah sianginn ah Bible relnak vialte hi dih seh an ti, an dihter. 1980 kum ah sianginn le cozah zung kip i nawlbia pahra tarmi vialte cu an hlonh dih. Nan theih bantukin 1972 ah nau thahnak nawl cu cozah nih Supreme Court nih a fehter. Nu nih a duh lo ahcun nau thah khawh a si. Hlathlaitu pawl nih an zoh tikah khaka 72 in atu tiang ah hin ni kum khat ah million pakhat lengmang a chuak rih lomi Pathian muisam kengmi hna thah an tong. Zeidah um rih ee? Ṭhitumnak timi tham cu kan duhning tabo in te kan tuah lai. Kan reih a si, kan covo a si. Minung pakhat individual kan ruahnak hi a biapi bik. Kanmah covo si hohmanh an nawl kan nei kho lo. Cucaah cun pa le pa zong kan i um lai, duh le nu le nu zong kan i um lai an ti. An thok, an thok, an thok i khoi tiang dah phanh? Supreme Court, American ram i biaceihnak zung a ngan bik tiang a phan le i um ko hna seh ti. U le nau hna, hi lakah a ummi kan si cu. Hi lakah a ummi kan si cu fale hna. Hi lakah a ummi kan si cu nu le pa hna. Khoika dah na zumhnak um lai? Jesuh Khrih huamsam tete i an ṭhawl lio ah hin khoika dah na um? Jesuh Khrih na kiu an kiu in heh chet tiah an kan sut piak le khoika dah kan um ula nau hna. Thil pahnih a um. Anmah lakah vai cawh ve i anmah minung ah i ruah ve kha pakhatnak si. Nai ruat kho. Biaknak thil paoh kha an ti ning paoh in na va hnatlakpi ve amen na va pek ve paoh ahcun zeitimah an in ti lai lo. Pahnihnak tu cu zeidah a si? Jesuh Khrih na dirpimi kha si. Hallelujah. Na sianginn ah na dirpi maw? Na innchungkhar ah na dirpi maw? Na rianṭuannak na dirpi maw? Na cawl na cangnak ah na dirpi maw? Na hawikom, na innpa, na chakthlang ah Jesuh Khrih a dirpitu maw na si maw? Asiloah a zaam mi dah na si ve? Hi ti luan lakah ai cawh sawhsawh mi dah na si ti hi nihin ah hin a kan hal deuhmi si. Hallelujah. Vulei cung i ummi zumtu hna hrem a tong a cuahmahmi hna ca thla kan campiak ni an ti. Hi thlacampiak ni ah hin nu le nau hna nang khoika dah na dir ve? Na cammi Jesuh cu na dirpi taktak maw? Jesuh cu na dirpi ngam taktak maw u le nau hna? Na pawng na kam ah na dirpi tak maw? Hika biakinn chungah cun ka dirpi kan ti men ko lai e. Sihmanhsehlaw raltuknak cu khika hmun ah khan si. Raltuknak cu nangmah lawng na um lio ah khan si. Na rianṭuannak hmun ah khan si. Raltuknak cu na sianginn kainak ah khan si. Raltuknak cu nangmah te i na cawl na canghnak ah khan si. Kha khan thil pahnih um peng. A zammi man a si maw, vulei i ai cawhmi man si maw, tiluan hoih in a luang ve sawhmi man a si maw, Jesuh Khrih ca na dir timi hi tuhin chun ah Bawipa nih theih a duh tukmi si. Hallelujah. Nangmah le nangmah zong i hal ve ti kan duh tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I hal ve. Na si taktak maw khakha? Ahodah na dirpi? Hi vawlei hi American ram hi kal ning sawhsawh tiluan sawh ma na dir? Silo Jesuh Khrih dah na dirpi? Cucu a kan halmi si. Lamhlatpi khi zoh hau lo. Lamhlatpi khi kan zoh hau lo. Nangmah kha nai zoh lai. Hallelujah. Mino pawl ka cawnpiak tawn hna. Na thlalang hmai kha revival a tlunnak si lai ka ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika in a thei hika i a chuahtermi cu an tuah hlei lai lo. Pakhat hnu pakhat an hal hna ning law tuah hin a tuahmi an tlawm deuh kho men. Nu le pa zong cucu forh kan duh hna. Na thlalang hmai khi na revival tlunnak siseh. Hallelujah. Na taksa ram nai ṭamnak le na taksa ram nai hmuhnak lawng si hlah seh. Na thlarau ram na hmuh i Jesuh ah na dir taktak maw? Jesuh ka dir taktak maw? Ei ka thlarau atu hin Jesuh ca na dir ngam tak maw? Ai thah na tong ngam tak hnga maw? Atu hin hrem na tong ngam tak hnga maw? Atu i kan tiluan ah hin khoi le thla na luan hnga? Hi le ah hin ma na luan hnga maw? Jesuh ca dah na dir hnga timi kha nangmah le nangmah nai halnak cu na thlalang hmai kha si lai. Hallelujah. Ulanau na cu nunnak te cu nihin ah hin a kan sawmmi kan si. Nihin thisen in ṭialmi biaknak ah ai telmi paohpaoh cu kan nunnak dihlak ah hin Jesuh ca dir ko sih. Kan phannak kip ah hin Jesuh ca dir ko sih. Hallelujah. Kan cawl kan cangnak kip ah hin Jesuh ca si ko seh. Na dir huam lo tu ahcun ee tiluan ah khin na va luang ve ko lai. Vulei nih au tik paoh hin na va au ve lai. Vulei nih ee an timi paoh khi ee na va ti ve lai. Sihmanhsehlaw Jesuh ah na dir taktak ahcun vulei nih a dirkamhmi hi na dirkamh ti ai lo. Hallelujah. Zeicah? Bawipa nih pe kan chimh cu. Keimah hi pei vulei nih a ka rem lo cu. Nanmah an rem hna lo hi cu zeihmanh nan khuaruah har hlah u. Zeicah nan bawi a simi keimah hi pei a ka rem ti lo cu. Cucaah cun nannih cu nan ka thim i kaan thim ve hna caah hin keimah minung nan si. Amah amah vulei minung rak si law cu a zei cu hme an huat lai. Mah le mah an i hua lo cu teh. Keimah hi a ka huat ca pei a ka zultu nangmah zong cu an huat ve cu te. Hallelujah. Ulanau na Peter hi a fiang tuk i a chimmi cu hi a si. Catlap tampi ka ṭial nain a dihlak in cun ka chim lai lo cu. A chimmi cu hi si. Peter, ka dawtmi ka hawile hna, a fakmi teminnak nan inn caah hin nan khuaruah har hlah u. Hallelujah. Kan cungah a um bal theng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. Jesuh Khrih inmi teminnak kha nan in ve caah a lawmh tu in i lawm u. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih teminnak nan i hrawmmi si caah a lawmh tu in i lawm ko u. Nihin ah hin ai lawmmi man a si. Jesuh na dirpi ruang hin ai lawmmi man a si si lo ah vulei nih an in lawmhmi ah dah nai lawmh ve. Nangmah le nangmah, kanmah le kanmah bia kan i hal caan si. Hallelujah! Bawipa in sunparnak co ko seh. Kan tuanbia hi thisen in ṭialmi tuanbia pei si cu. Thisen in ṭialmi biaknak chungah pei na um cu tu hi. Vawlei cungah hrem bikmi biaknak, thisen a luang bikmi biaknak chungah ai telmi pei kan si ve hi. Hallelujah! Cu nunnak te cu nihin kan thawngṭha siseh law kan nunnak hrimhrim ah cucu nunpi hram ko si ti hi sawm le forh kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.